Di tengah malam yang sunyi, ketika dunia tertidur lelap, burung hantu mulai beraksi. Dengan mata besar yang berkilau seperti permata di kegelapan, ia menatap tajam setiap gerakan di sekitarnya. Sayapnya yang lebar mengepak tanpa suara, membuatnya menjadi pemburu malam yang hampir tak terdeteksi. Burung hantu dikenal sebagai simbol kebijaksanaan, namun di alam liar, ia juga lambang ketenangan dan ketepatan. Ia mampu memutar kepalanya hampir 270 derajat untuk mengamati sekeliling tanpa harus bergerak dari tempatnya. Pendengarannya sangat tajam, mampu menangkap suara kecil tikus yang berlari di rerumputan. Di balik tatapan matanya yang misterius, burung hantu menyimpan kehidupan yang penuh rahasia. Ia hidup menyendiri, bertengger di dahan pohon tua sambil mengamati dunia malam yang hanya sedikit makhluk berani memasukinya. Dalam keheningan itu,